Goedemorgen. Welkom hier van jou. Dit is de stad waar du zou zijn. Ik hoop hier is keiner, wat er zegt en zegt oder denkt, na, vielleicht soll ich sein, das ist, wo je warst. Ich weet nicht, was je alle haben, aber wenn du von jou hier bist, als du hier bist in Person oder als du über Radio hörst das oder über Internet, was immer das ist, ich glaube, das ist der rechte Stadt. So werden wir über diese Sache gelohnt sein. Von der unsere Botschaft hier, kijk ik verwijs naar een time aan, wat, of course, meer is veel om wat je was. En wanneer wat mensen toe is en immer waren antwoord, dat dit is de ene steed waar de vriend ons op ergens verzekerd heeft. Als we de boodschap overgaan, werden we beten. Gott, du bist der, was uns gemerkt hat. Du bist der, wo wir sein, wenn wir von dir, wenn wir rückkicken, und wir sein dir in der Natur. Gott, wir danken dir, dass wir von dir sind, was nicht zweifeln, dass du der bist, was das alle gemerkt hat. Wir danken dir, dass du der bist, was nicht bloß das alle gemerkt hat, du hast auch uns gemerkt. Und du lebst von dir in uns, in deine Kinder. Du gehst mit uns. Du lebst mit uns. Gott, wir weten dass das ist so, because die Bibel sagt. Gott, ich danke dir von dir, dass wir können diese Gelegenheit haben. Wir können die Worte entdecken, wir können uns lehren lassen von den Worten. Gott, musst du von dir durch die Botschaft zu uns reden. Ich bete, dass ich selbst wir können uit de steg stoppen. Jesus, dass du wirst von dir die Anja zijn, dat onze horten wordt onscheren. Dat du ons wirst omvallen. Dat du ons wirst eine Antwort geben. Dat du ons wirst wat leren. En dat onze leven en onze gemeenschap today wordt bloß noch enger worden. Meer wird. Dat we daar zijn, waar het ons wordt wirklich bewegen. Ons leven ganz stil te laten voor die. Willst du den Segen geben? In Jesus' Namen. Amen. Thema von dir haben wir eine Thema-Botschaft. Manchmal dürfen wir bloß ein Part von der Bibel nehmen und dürfen wir dort durchgehen. Von dir dürfen wir eine Thema-Botschaft nehmen, wo wir uns einen Thema wollen lernen lassen, was uns soll was lehren. Der Thema nahmen wir von dir dessen was, Erlöst, in wo Sache sehe ich das? Viele Menschen, wenn du kommst bei die Gedanken von, bist du erlöst, bist du gerat, dann fangen einzelne Menschen an zu zweifeln. Wo soll das? Was geht an? Wo weiß ich das? Some Menschen wollen doch nicht mal von geredet haben. Der Nächste, der gleich nicht der Timer, wenn sie reden, ich habe mich bekehrt. Oder der Nächste gleich nicht, wenn ihm gefragt wird, hast du dich mal bekehrt? Das ist eine Frau, die schmiedt nicht bloß große irgendwie Büter begaust von irgendwem non, ich kann das verstehen. Aber das ist eine Frau, das ist eine Sache, immer wo wir können mit Frieden und der Gelotenheit leben. So, das Thema, wie wir von der uns in dem Sache nehmen lassen, ist in, wo sicher ist ein Mensch seine Erlösung? Manch uns plattdeutsche Menschen, und ich glaube, das sind viele Menschen anders als wir Plattdeutsche, aber ich sehe da nicht mehr bekannt. Manch uns plattdeutsche Menschen, ist das eine Sache, was bei vielen Menschen eine Unsicherheit ist. Sehr viele Christen, und ich glaube, wenn wir würden sagen, mal das übertalen, da sind mehr Christen von der Tag in Amerika, was wir würden sagen, wenn du einmal gerat bist, dann musst du immer gerat bleiben. Das ist, was sie nennen, einmal gerat, immer gerat. Das sind wahrscheinlich mehr Christen, die den Weg leben tun, als was er würde sagen, du kannst nach deiner Erlösung bei immer noch verlieren. Gut, das ist nicht, wie wir von der von anderen Kirchen reden, wie wir von der und Gott sein Wort hinschicken. Dort gibt Kirchen, Jahre zurück, sind wir bei einmal zu Besuch gefahren, nach Kirchen, und dann wird da gelehrt, dass wer gerat ist, die sind nicht überhaupt kein mehr. Und die wurde dort mit der Bibelgrund bestärkt. Man sagt, 1. Johannes, 3. Kapitel, der 9. Vers. Das ist ein Vers, wo von der noch ein bisschen noch checken, aber der sagt, wer aus Gott geboren ist, der tut nicht sündig.
Denn sein Same bleibt in ihm und kann nicht sündigen. Denn er ist von Gott geboren. So dass jetzt einzelne Menschen, die sagen, wenn du einmal bekehrt bist, dann kannst du nicht mehr sündigen. Du wirst nicht mehr sündigen. Und dann stehen du und ich vor und sagen, well, ich sie bekehrt, aber ich kann immer noch sündigen, kann ich feilen mich, ich kann noch immer sündigen. In fact, ich habe sündig, nur dem, dass ich mich bekehrt habe. So sehe ich dann doch gleich bekehrt. Und dann können uns so was in den Triebel bringen. Was wir müssen verstehen können, dass Satan, ich habe manchmal das zum Beispiel gesagt, aber Satan wird kein Ding doller angegriffen an die Christenheit, als ihre Sicherheit an Christus sein zu verdorben. Und dass du und ich würde sagen, mit Angst leben und nicht weiter. Vielleicht sehe ich, aber habt euch Rat. Oder, so es bei mir steht, wahrscheinlich, weil ich alt sehe, wenn ich alt war, dann habe ich dann wieder verloren. Wenn so schwach als ich sehe, und dann würde ich beständig in so einer Angst, dass dort durch mein Leben kommt. Das ist dem Satan sein gefallen. Und ich habe klar, dass die Bibel, die lehrt uns von der, dass du und ich können eine Sicherheit in das Feilen. Was ich meine mit einer Sicherheit ist, dass wir weiter das. Wir zweifeln da nicht über. Wir dürfen uns nicht über Angst haben. Das ist eine klare Sache. Aber die Frau erst einmal, was leben du und ich über das? Eins sagt, immer gerat. Einmal gerat, immer gerat. Der nächste sagt, wer gerat ist, der kennt den Sinn. Und dann ein Schafmenschen, die sagt, ja, kannst überhaupt nicht mal weiter. So, wenn ich die von dir würde fragen, was lebst du? Ich würde gleich mal fragen, was lebst du? Irgendwer, was lebst du über das? Wir sollen weiter, was wir leben. Was leben wir über diese Sache? Die Bibel sagt, wenn wir glauben, dass Jesus gestorben und abgestorben ist, dann war wir selig. Das ist klar, das sagt die Bibel. So, was meint das zu uns? Ich wünsche dort, dass in jeder einer von uns, wenn der Lied würde die Frau, was lebst du über das, dass wir würden fort sagen, das ist was ich lebe. Wer in der Bibel sagt das? Viele Menschen leben von der und alles wordt de Zweifel en alles wordt de Angst. Die würden bloß sterben naar de Bibel gaan. Die würden dort lesen. Die würden dort noch mal glauben. Horen wir alle klar. Das ist zum Jammern und zu denken, wie viele Menschen von der und Tag verbiestert sind, während der Antwort ganz klar in der Bibel ist. So, was leben wir? Dankeschön für die Antwort. So, hier sind ein paar Gedanken. Wenn du und ich leben würden, dass ich würde noch gerat sein, als wo Gott ich leben will. Weil wir mal sagen, zum Beispiel, dass wenn an den Tag, wo ich verstorben, wenn ich den Tag, wo alle meine Sinn bekannt habe, dann wird mir das gleich, dann komme ich im Himmel hin. Aber soll ich den Tag, wo es some Sinn hat, nicht bekannt, dann wird es bis auf immer zu lot sein. Wenn ich so ein Glaube als dort habe, dann sehe ich immer eine Antwort bin. Wenn ich würde leben, dass ich würde meine Sicherheit oder meine Erlösung sicher sein, als wo Gott ich leben will, dann worden wir alle versuchen, sehr schmack zu sein, sehr fein zu leben. Und wir worden besonders wünschen, dass wir worden gut gelebt. Nach einem Stolz hier, ja, der Tod wird einmal kommen. Wenn wir worden uns ab die gute Worte verloten. Das ist, was wir nennen, wenn Menschen glauben, durch gute Worte geraten worden. So, dann würden wir uns sehr anstrengen und dann würden wir wollen alles gut haben. Alles gut haben. Dat is een goede ding. Maar dat is niet een Erlösung ben. En zo een mens wat zich ab dort verloten heeft, wordt immer een Oorzaakheid zijn. Immer. Wenn wir feilen dat in ons innerlijk, dat ik ga nog te veel van die
Schlechte Natur. Und so, da wenn weitig dort können sein, dort morgen wird in sehr schwerer Tag sein. Und ich will mir vielleicht mal da eure. Vielleicht auch bloß eben dort steckt frei. Oder even bloß eben ein Hund. Aber ich will mir noch geäuert haben. Und wenn er dann soll kracht durch mein Angst sein, wer weiß, vielleicht wird es dann nicht gleich. So, viele Menschen leben in so einer Unsicherheit. Das ist schon, das nichts ist die Bibel, das lehrt. Ein Mensch, der dessen Bereich glauben hat, als ich gerade gesagt habe, der ist ein Tag, wenn er den muss strafen, dann muss ich ihm fragen, bist du ihr Rat? Dann würde ich sagen, ja, ich sehe ihr Rat. Ich glaube, ich sehe ihr Rat. Und dann muss ich dem seltsamen Mensch vielleicht den nächsten Tag fragen, und dann muss ich fragen, bist du ihr Rat? Und dann würde der seltsame Mensch sagen, ich glaube nicht, ich bedoel, was ich sehe. So ein Tag fällt er sich der Rat und reit im Sturm, aber den nächsten Tag nicht. Der ist ein Leben, was ich auch gelebt habe. Hier habe ich mal von geredet. Aber da muss ich und ich klar haben, dass die Bibel hat keinen Raum, nur nicht, für so eine Angst an Gottes Dinge. So, wenn du von dir in so einer Angst bist, oder in so einem Zweifel bist, dort vielleicht sehe ich dir Rat, oder vielleicht auch nicht. Ich wünsche Gott von dir, wenn von dir, glaube ich, sehe ich dir Rat, aber ich weiß, gestern will ich nicht. Und Ferien sind auch wieder auch. So ein On und Off. Da muss wieder klar haben, dass wir irgendwo nicht recht zu holen. Bei der Bibel lehrt das nicht so. Wenn du und ich aber das verstehen können und dass wir das glauben tun, dass ich sehe, durch Gott seine Gnade sehe ich gerat. Und das ist allein durch Gott seine Gnade, dass ich gerat sehe. Meine gute Worte hat er nicht zu tun, dass ich gerat ward. Meine gute Worte tun, dass ich nicht tun, dass ich gerat blieb. Allein, dass Gott mir das Geschenk gibt, dass ich sein Kind werde, das ist meine Radung. Und ich glaube einfach bloß als ein Kind, dass Gott sein Geschenk, an dem der Heil starb für meine Sinn, und an dem der ich durch sein Blut und krieg ich Vergebung, ich glaube das bloß einfach direkt. Dann sehe ich ab dem festen Grund. Because, und das wird das Ding, was immer so einfach wird, und das ist, Jesus sein Blut, Jesus seine Gnade, die ändert nicht. Klar, genau dass du einen schlechten Tag hast, Jesus seine Gnade bleibt immer rein. Oder wenn du in so einen besonderen guten Tag hast, oder einen besonderen guten Monat hast, wo das wirklich mal leicht, du hast deine Kämpfe, kannst du bearbeiten, du fällst dir direkt gut. Wie man dann denken, dass Gott seine Gnade ändert danach immer nicht. So wie verloten uns einfach bloß ob Jesus sein Blut, ob seine Gnade. Und dort ändert Schemel. Und dort ist, wo unsere Sicherheit ist. Dort ist, wo wir eine Gelotenheit, eine Zukunft nehmen. Nu, wenn wir mal ein bisschen ticken. Gott sein Wort ist recht. 1. Johannes, 3. Kapitel. Hier sagt es, seht, welch eine Liebe hat uns der Vater erzeigt, dass wir Gottes Kinder sollen heißen. Hier ist von das Geschenk. Wie kriege ich das Geschenk? So einiges ganz klar. Dass wir waschen alle ab, wir waschen sehr verschieden ab. Einzelne von uns, wir sind abgewaschen vielleicht, indem wir von Kindheit an, wir wissen die Schrift, wir haben von Kindheit an gelehrt, dass wir wollen die Schrift gehorsam sein und wir haben eine gute Abvertragung. Und so, wenn wir von der zurückkicken, wo kommen wir zu dem Glauben? Wo wir die Bekehrung? Einzige Kinder wird abwaschen mit alles fein, und die haben von den Eltern alles gut gelehrt, die haben manchmal eine schwere Zeit zu weiter, wo kommen ich mit dem Glauben? Ich hatte von der klar, ich lebe im Glauben, ich hatte keinen Zweifel darüber, aber gerade wo fängt es mal an, because das hat man zu tun mit Erkenntnis, mehr und mehr, und so ist unsere Erkenntnis, Wahrheit, so kommen wir zu der Klarheit. Viele von uns, vielleicht auch alle von uns,
Even wanneer we een goede oppertrekken hebben, we worden stil de dag nog fijn behouden. Dat door we maar een dag, dan eenmaal dan krijg ik het klaar. Zo, dat is een bekering. Waren de anderen van ons, wie waren vielleicht moedwillig in de zin. Wie wisten van beter, maar wie waren jong aan. En wie feiten dem juist. En dan bij eenmaal een dag geven we ons aan. En wie zeiden God, ik zie een zinder. Ik neem van jou die genade aan. En we hadden van den dag aan je geleefd. Zo, onze bekeringen zijn zeer verschillend. We hebben ons toch niet laten met ingenemen, of we hebben ons niet laten met dit, maar eenmaal ons moed waarnemen, want mensen willen zeggen, dat die bekering moet zo en zo zijn. En die en ik willen zeggen, nou, maar zo heb ik het beleefd. Ik had het een beetje anders beleefd. En dat we ons toch eenmaal laten waarnemen. Ja, vind het jammer, dat we veel lied wat in zijn stop binnen zijn. Dat we een moed in haar, but somebody came and said, so du staat er heb ik een bekering wat du hast beleefd. En dan van hadden ze het laten waarnemen. Zo hebben we klaar dat we hadden het geschenk gekregen. We hadden het geschenk gekregen van God, dat hij ons de genade geeft, dat du en ik zijn gingen worden. Als thema van de OS, wo sicher, hebben we ons te zijn, of wo, ja, wo onze Erlöst, en wo sicher. Zo, we zullen een beetje van de andere zijde kijken. Zo, wo worden mensen zijn Erlösung verliezen? Terug naar wat ik eerst zei. Veel mensen worden van de zeggen dat du kost die Erlösung kan verliezen. Du bent door neergeboren. We hebben ons een paar schriftsteden nemen en we hebben nog wat kijken hier. 2 Petrus, het tweede kapitel, is een goede kapitel van dat thema te reden, hoe mensen aan geloven waren en op hem geloven verloren. We worden maar niet het ganze kapitel nemen, 2 Petrus, het tweede kapitel. En dan de laatste 2 vers. Sorry, de 20ste vers. Denn wenn sie den Befleckungen der Welt durch die Erkenntnis des Herrn und Heilandes Jesus Christi entkommen sind, so das sind die, wat wir durch die Erkenntnis, durch den Glauben, wir die Befleckung oder den Sinn von der Welt losgekommen. Nu sagt es hier aber, werden aber wieder in ihnen verstrickt und von ihnen überwunden, dann sind sie zuletzt schlimmer denn zuerst. Denn es wäre für sie besser, wenn sie den Weg der Gerechtigkeit nicht erkannt hätten, als dass sie ihn erkennen und sich vom heiligen Gebot, das ihnen gegeben wurde, abkehren. So, das redet hier von earlier, was am Glauben wäre. Die wäre in der Erkenntnis. Aber irgendwann brachte es door, dass sie von der Erkenntnis, was sie heute hat, sie wäre frei, aber sie leiden von der los. Ik bij mij heb immer dit beeld. De vriend wat geen mogelijkheid is, bloos groot zo even nach kunnen optreden van God. Du en ik kunnen van de oren morgen, maar immer ganz onverhofs en zinvol wat we niet voor gedacht hebben. Dat is einfach bloos, wenn we zo om Fleisch zijn. Moet God ons voor dat beschützen. So, ik en du kennen en urient zinvolle, dat weten we. Maar ik zei urient zin, dan wil ik nu niet zeggen dat urient zin, maar wat ik zal zeggen is, we kennen een zinvolle. Wat du en ik van deze morgens niet voor je dacht hebben, maar eenmaal heb ik me dacht, hoe je ziet, hoe nee je gewoon, heb wat je dacht, ik ga wat je zegt, ik ga wat je doen, dat heb ik me zelfs niet op gerekend. Dat kennen we ons, sonst dat kan ons passeren. So, wenn ein Mensch nu getrennt wordt van God, wenn dat die een zinvolle deed, dan wordt het zo staat zijn, dat du en ik ons worden gaan hostig eenmaal van God getrennt hebben, ohne dat we hadden de veel we gedacht. Dat we niet deze lied zegt in 2 Petrus, het tweede kapitel. Hier wird eine Erkenntnis. En zij dreden van de erkenntnis was. Dat we een tijd, dat we worden entscheidungen gemaakt. We doen eigenlijk voor dit maar oppassen, want we kunnen ook in dit neer komen. Dat is een bijspel. We zijn van de, ik gebruik dit als een bijspel, oké? We zijn van de moedig in geloven. We hadden zaak klaar. Ons jij dan zesde leven schijn. We hebben een goede gemeenschap met God.
Wir können uns dort nicht mal feststellen, dass wir bei einmal einen Tag nehmen und draaien van was. So wat würde dann nicht können passieren en mir in die leven, dat du en ik bij einmal ook worden ons geloven verlieren en verlieren onze Erlösung. Dit is het Beispiel. Dat kunnen op veel verschillende wegen, op een Beispiel. Want du en ik van jou hier in onze gezeende, gode geestliche tijd zijn, God neemt en hij zeent ons. Wat we dan nu moeten zeggen, hij zeent ons met hem geld. Dit is wat veel passiert. Mensen worden gezeend met hem geld. Nou, dat geld aan zich is plus geld. Maar de Bijbel zegt dat het is een pot van de wereld. Dat is graag. Zo du en ik worden nu gaan zo langzaam, ohne dat we dat antwoorden vielleicht, wenn we een beetje zwak worden, dan vang ik dat geld aan te gleichen. En dan vang ik dat geld nog doller aan te gleichen. En dan bij eenmaal komt die dag, ohne dat ik dat vielleicht antwoorden doe, ik heb über dem noch mehr geld, dat ik dat geld al dollar gleiche doe, als mijn gemeenschap met God. Dan zijn we bij eenmaal dat mensen, wat te einer tijd moedig en er geloven voor God schoften, die worden bij eenmaal wellig en zin in te gaan, wetend, gepland en zin in te gaan, om meer geld te verdienen. Nou, maar eenmaal wat mij dat een doet, want mijn broeder door lijden wordt, of ik hem ingegaan doe, om meer geld en mijn voeten te krijgen. Mooi voor dat? Zo wanneer een mens bij dat komt, dat hij is een dood, wanneer zijn broeder lijden wordt, omdat ik te meer geld kom, dan zie ik al klaar in God zijn gebod. Onze leven te God wies ik en onze leven te de bruide. En een mens langzaam en manchmal de vriend die slaapt ons aan. En we worden dat niet aan, dat over dem is mijn geld, mijn God geworden. Een andere hiervoor, waar we kunnen bij eenmaal van geloven afkomen. Dat is bitternis. Hast mal gefeilt dat u beter bent? Of dat het erop aankomt dat u beter was? Hebben we mal even gedacht wat de Bijbel leert? Een van de eerste dingen wat passiert wanneer een mens ten een waarhaftige erkenntnis met God komt. En 1 Johannes, dat heeft 5 kapitel, leest het zelfs nog. Maar een van de eerste dingen wat een mens nu komt, is de vangt zijn broeder aan te gleichen. Dat is wat God zijn leven in ons staat. Maar eenmaal kan ik loslaten. Maar eenmaal kan ik te goed houden. Maar ik ben dat toch echt kon. Nou, maar wat denk je? En wie beleven dit? Maar dan beleef ik maar eenmaal wat. Ik beleef dat, ik lijk u beleefd dat ook. Dan heerst something dat luistert niet, something dat wij. Van die broeder. Nou was aan, nu vang ik dat dan met te draaien. Next, wanneer ik de broeder zei dat ik hier van hem, dan waakt me een beetje zo'n oor op en mij. Dan zie Isaiah 64. Du bist in Isaiah gerade hier vor, wenn wir dort bijna sind. Bitterkeit, Unvergebung, fangt an met te voor. Dat kan even tussen man en vrouw zijn. Dat kan tussen die en die niet kinderen zijn. Dat kan tussen die en de broeder wat bezig die zet zijn. Bitterkeit is een zeer jammerlijk ding. Dat voelt licht neer en ons geloven. Dat is goed dat dat nu even nach passieren wordt. Maar dit is waar de vriend ons verzekerd heeft. En we worden immer doller en immer beter en immer beter. Maar mensen schließlich een dans worden. Die kunnen een zin leven. Die kunnen, waar het really diep gaat. Dit zijn wij waar de vriend ons verzekerd af te glezen. En we durven er niet veel angst hebben dat ik bij een hostig word. Onherkend geworden zie, mijn geloven verloren heb. Nu, dit is een wondervolle poort. 1 Johannes, dat 3e kapitel. Wir lassen erst im 1. Vers. Dem 2. Vers sagt, Geliebte, wir sind nun Gottes Kinder. Und es ist noch nicht offenbart geworden, was wir sein werden. Wir wissen aber, wenn es offenbart wird, dass wir ihm gleich sein werden, denn wir werden ihn sehen, wie er ist. En dan de 3e vers. Nou, we hebben terugkomen op de 2e vers. De 3e vers.
wat ik gezegd, wanneer we in ons feilen und in ons was something, de vangen onder waardel aan. Ik zei, dat kunnen leven het geld zijn, dat kunnen betternis zijn, dat kan ook zes wat zijn, dat kan onmoralische leven zijn. In de zin in ons, je hebt een waardel. Nu de derde vers die zegt, aan jeder, dat is nu die weer de bekering klaar heeft, aan jeder, der solche Hoffnung, dat ik zie God zijn kind, dat is de hoffnung, wer solche Hoffnung auf ihn hat, der reinigt sich selbst genau wie rein ist. So dat is het wondervolle poort van de hoffnung in Jesus Christus te hebben. Wanneer du en ik een zinvolle, wie vangen om het wat te kämpfen, dan worden we in ons innerlijk aan, ik zal me van wat losmerken, ik zal van wat afheren. Aber dat Fleisch, dat feit, en du en ik ook, oder de geest in ons dat ook. So dan hebben we nu een conflict in ons. Dit is een wondervolle ding. Dat de geest, wat in die wonen heeft, die schaft van jou en mij en die. En wanneer du en ik een waardel in ons hebben, wat we niet zullen hebben, dan zijn du en ik in een conflict. Dat je het zwaar. Dit is hoe sommige mensen einfach, die gaan op zeer vreemde wijze op. Sommigen worden zich gaan bezoeken, wenn die willen dit conflict, wat in het innerlijk is los zijn. Ik weet dat ik zal mijn broeder te goed houden. Maar ik kan niet, dat heeft me toen zeer gebouwd. Zolang ik niet wat te goed houden, dan feit ik in mij. Because er is een hoopning in mij. Wanneer ik wist, wanneer ik geloofde, dat ik ging ennewebles verloren. En dat is gelijk wat de vrienden ons maken wat aanbillen. Ik had het gehoord, dat mensen zeggen bij iemand, wel, verloren ga ik anyway. Weet je wat? Wanneer ik bij iemand geloofde dat we gingen werkelijk verloren. Dan maar iemand, dan is het alle op, dan kan ik zo zeggen en zin leven als ik wel, because ik ga anyway verloren. Maar dat is, ik wil niet verloren gaan, so dan hou ik me terug. Dat is een goede ding in ons. We willen niet verloren gaan. Dat is een part van deze hoopning wat we hebben. Die reinigt zich. Zo, een part van mijn vlees dat wel en griezer en de duisternis leven. En dat andere part is de beide zin, wat ons verziekt van God was te tranen. Zo, wanneer du van jou hier zit en du valt in die, dat du is das feit in die. Du zult bijgeven, du zult bekennen gaan, du zult loslaten, du zult vergeven. Dan doe. Because we zetten onze erlösung op spel. We verlieren die niet, maar we zetten die op spel. Dat we die verlieren kunnen. Treden naar de tweede vers. Geliebte, wir sind nun Gottes Kinder. Mehrere Menschen, die vrouwen mij bij iemand. Zo van Jant en Christus. Wo is het mogelijk dat die dan als de tijd? Veel mensen die leven met zo'n tot den dag wat du die bekeren is, dan is alle zin op hier. Dan is du meest krachtvoets voor de eerste dag en volkomen zijn. Wie is dat veel weet, das tweede vers. Geliebte, wir sind nun Gottes Kinder. Dat is een klare ding. Du en ik gaan ons bekeren. We zijn God zijn kinderen. Geen twijfel. Dat is het geschenk wat we eerst van horen. Wie geloven dat? En dan zegt het, und es ist noch nicht offenbar geworden, was wir sein werden. Den dag wat we ons bekeren, dan vangt in mij het leven aan. Maar dat is nog niet openbaar wat we kracht worden. Dat is de tussentijd. Van ons du en ik en de diepste zin door weer, door bekeren we ons. Wie worden gleich alle zinvoetsloos? Keiner van ons. Keiner van ons is van de alle zinloos. Dat komt nog. Es wird offenbar werden. So dat is wo ook veel mensen in een conflict zijn, of in een vertwijfeling zijn, wo kan Jana zeggen, hij is een Christ, de deed maar nog dit. Het is een proces. We worden nog zo worden als hij is. Dat, geloof ik, heb je al verstaan, dat wordt am laatste dag, oder wanneer we worden bij Jezus zijn, dan worden we volkomen zo als hij volkomen is. Maar van die dag waar du en ik gaan bekeren, bij die dag waar we worden entdrukt worden, oder en we met Jezus op de hemel zijn, die dag is dat een proces. We worden dingen los. We worden beter. We wollen. Because we leven. Ieder ding wat er leeft, dat komt wieder. Dat woest. So staat schafft ook met een Christenleven. Zo van die kind oder die broeder oder die nober zich bekeerd heeft, dan vragen we ons al, oh ja, der heeft zich nu bekeerd.
En dan blijven ab, nu wordt hij van zijn zinloos worden. Dat zal ook. Maar dan maar even gaan, dat is toch nog niet los. Haft nach waar dat je doen, wat hij al Eier zich bekeert. En dan vragen we ons, haft hij zich niet bekeert? Dat is niet unbedingt dat er niet af. Es wird offenbar werden. Es ist noch nicht offenbar geworden, was wir sein werden. Wir wissen aber, wenn offenbar wird, das von Jesus wird kommen soll, dass wir ihm gleich sein werden. Jeder Mensch, jeder Kind Gottes, kraken doen, wo schwach der von der ist. Aber jeder Kind Gottes wird ein Tag 100% vollkommen sein. Du und ich auch. Aber zwischen hier und da ist dort ein Prozess. Ik denk dat een proces, dat meine ich, dat fängt an und dann geht es wieder. Dat fängt an und geht es wieder. Weil du en ik van de klar hebben, dat we in das geloven. Op Jezus zijn bloot. Op zijn Opfer, wat hij gegeven heeft, im Kreuz, für mich dienen sind, dat we onze Erlösung in dem geloven hebben. Daar zijn we ons tot ganz sicher. En waar we dem geloven, waar we de Gemeinschaft opholen, dan zijn we ons tot sicher. Want we ons zo kwijt sicher zijn, hoe lang we nog leven worden. We zijn ons zo helemaal sicher, wat we nog alle bejenen worden. Maar we zijn dat één ding sicher, en dat is dat de grond is gelegd en die ändert niet. We doen ook ons veilen van een dag op de andere, heeft niets te zeggen, maar dat geschenk wat we je krijgen, heb ik gezegd, is durch genoeg. Dat is niet durch de gouden woordje, dat is niet durch, wo fijn du en ik alles bekend en up-to-date, alles in Ordnung haben, das ist, wir haben ein Geschenk gekriegt. Und diese Sicherheit, wenn wir uns nicht wahrnehmen, diese Sicherheit ist das Geschenk von Gott. Muss Gott uns das geben.